Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sige, sabi kita. Mapo na kita. Views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station.
Serbisyo, reparo, pinagsaro-sarong programa, serbisyo asin reparo. Ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin reparo, serbisyong totoo asin reparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin reparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin reparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, matsaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo sa asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, Pagkabikulana hindi man ako gwapo, ang sakundagan serbisyo asin reparo, sa sihangan ang bulkan serbisyo asin reparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, Syudad din Tabaco, Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Sa Piña Francia, sa Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Helen, Ma'am Nilda Chavez Azores. Good morning man tabi sa imo, Madam Star Brillantes, yaon dyan sa Taiwan. Kay Sir Alberto Bonavente Bunto. Kay Sir John, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Huwebes, Thursday, September 25, 2025. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Uri-istorya naman lamang kita kan mga pangyayari. Siyempre mag-update kita. Nagwa kita pighandaan na raot nin panahon. Siyempre sa mga pangyayari, mga nangyari, asin mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Sa
mga nakakalapukan sa indong lingkod. Apera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Maski Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. sa kung Uy, naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. September 25, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre mga tugang naman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil na ganito paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Man po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangan. Ta siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saymo. Patawad na kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Gabos tabi. Amen. Servisyo asin ripa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Ansendo pong servidor asin tagariparo. Live na live! Ngunyan tabing aldaw kita ni Nuebes. September 25, 2025. Siyempre live kita sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto mi sana po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po, tabing ini. Net TV. Kalma lang, kalma. Good morning, Ma'am Jocelyn Antipuesto. Kay Primong Wilson, good morning. Kalma lang ha, kalma. Iling at tabi ang panahon tadig di sa probinsya kang Albay ngunyan. Kalmaduho na maray. Magayon pa ang panahon. Kaya di kita ki karason-rason na di kita handa, magpreparar, mag-asikaso. Yo, urawang okay pa ang panahon. Yan naman, makurpot-kapot ka mo kang pag nag-urana. Ngunyan, pasa na. Asikaso na. Ta si bagyong si Opong, mga tugang lalo pong nagkusog. Mga nagkakapirang lugar sa probinsya kang Albay, nasa irarom na kang signal number 2. Kuminusog nasa 110 kph na hanggang 135 ang bugso kang paros kay ni. Pero magayon ta makaskas nasa 20 kph ang dalagan. Ayaw pa ni dyan sa may dagat, kaya posible patabi ning kusog
nagkukuabaga kusog ang bagyo sa dagat. Kaya abang medyo may distansya pa sa tuya, medyo arasikaso na tabi ka mo. Digdi sa probinsya kang Albay. Magbago man yan, magbaba man ki magtaas, hagi pa rin tayo. Ma'am Helen Casquejo, Alpahura, good morning tabi. Adit na naman sa mga taga-Balsa. Ano daw si Manay Alice? Mag-prepare ka naman ay Alice. Sigurado ang importante buruhay. Yo, sa gilid ka ng gadkan salog. Sige, tad tabi mga tugang kukontan linya kang pag-asa ha. Ramontan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Siyempre, suspendido na tabi ngunyan so klase. Tapos sa trabaho po digdi sa probinsya kang Albay hanggang alas 12 na sa nangunyan. Yo. Sa mga trabaho sa gobyerno, digdi po sa probinsya kang Albay hanggang na sa nang alas 12. Nanganing may oras pa man na makapag baro-baro, makapag-asikaso ining sa tuyang mga empleyado kang gobyerno. Kaya hanggang alas 12 na sinda, hanggang alas 12 na sana sinda, ngunyanal daw. Pero sa klase, suspendido na. Yo, nakapreposisyon naman susubra sa 600 na sakong bugas kang Provincial Social Welfare and Development Office and ang CDRRMO kang Siyudad nin Tabaco. Nakahanda naman sa mga ekipahe, preparasyon kaning bagyong si Upong. Dapat sa mga LGU, sa mga kagamitan tabi nindo dyan, makiriparo na, baka kirino na yan. Paggamit nindo, palpak. Dapat ngunyan, ready na. Mga kagamitan kang mga LGU, sa mga pang-responde, pang-rescue. Si kasuan na tabi nindo tabaka biriglaan ito palan ruluho na. Yo, nakiriparo na tabi. So mga chinso takasudma dyan sa siyudad kan Tabaco. Nagtrim na kang sumanga kahoy na posibleng iyon makadanyar. Trima na kasudma kang engineering department. Yo. So dapat arog na kayan. Sige po mga tugang, alas 7:14 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Kuantan ang linya kang pag-asa. Nganing maaraman ta na ang pinaka-latest digi po sa severe tropical storm. Nagkusog Nagkusog mga tugang si Upong. Sige, yaonan Pag-asa. Good morning, Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa binabantayan nating bagyong si Opong mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So itong si Opong ay nananatili sa severe tropical storm category. Huling namataan kaninang 4 a.m. sa line 440 kilometers east ng Giwan, Eastern Samar. May lakas na hangin na 110 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 135 kilometers per hour. Ito'y kumikilos westward sa bilis na 20 kilometers per hour. Samantala, meron pa rin naman tayong southwest monsoon na nakakaapekto lalo na dito sa western section ng ating bansa. Ito rin inaasahan natin, magdadala rin po ito ng mga pag-ulan, lalo na occasional rains, yung mga pagbugso ng pag-ulan dito sa may Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Dito sa Metro Manila, inaasahan natin magiging makulimlim ang ating panahon ngayong araw at inaasahan din natin yung mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pero hindi naman po siya yung kasing same intensity ng mga nakaraang araw po nating pag-ulan.
Ito po yung forecast track po ni Bagyong Opong sa Severe Tropical Storm Opong. So ayun po, magkaroon po tayo ng changes dito sa ating track. Pero dito po nakikita natin, mag-intensify siya into a typhoon category ngayong araw. At lalapit po ito bilang typhoon dito sa may Eastern Visayas. So inaasahan po natin, mataas ang tsansa po ng mga pag-ulan, mataas na volume ng pag-ulan, lalo na po dito sa may Northern Samar at Eastern Samar. Nakikita din natin dito sa ating forecast track ang paglandfall niya po somewhere dito sa may Bicol region, at kung makikita din natin, severe tropical storm na lamang po siya or bahagya siyang hihina dahil sa interaction niya sa ating kalupaan habang palabas po siya ng ating kalupaan. So nakikita din natin by Saturday 2 AM nasa labas na po siya ng kalupaan natin. At dito din po magi-intensify po siya ulit into a typhoon category habang palabas na ng ating Philippine Area of Responsibility at palayo na. So ngayon po, nadagdagan na po yung ating mga tropical cyclone wind signal. Signal number 2 dito sa may Catanduanes, Sorsogon, southern portion ng Albay, northern Samar, northern at central portions ng eastern Samar, northern at central portion ng Samar. Signal number 1 naman po dito sa rest of Albay, Masbate, kasama na Antigua Islands at Burias Island, Camarines Sur, Camarines Norte, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, kasama na ang Lubang Islands, Calamian Islands, Quezon, kasama na ang Polillo Islands. Pati na rin dito sa may Rizal at Laguna. Signal number 1 din dito sa may Batangas, Cavite, Aurora, Metro Manila, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Zambales, Bataan, central portions ng Isabela, Benguet, southern portion ng Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Para naman sa Visayas, signal number 1 dito sa rest ng Eastern Samar, rest of Samar, Biliran, Leyte, southern Leyte, northern portion ng Cebu kasama ng Camotes Island at Bantayan Island, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Iloilo, Capiz, Aklan, northern at central portions ng Antique kasama na ang Caluya Islands at Calamian Islands. Para naman dito sa may Mindanao, signal number 1 dito sa Migao Island, Bukas Grande Island at Dinagat Islands. So taas po tayo ng signal number 1 para makapaghanda po ang ating mga kababayan. Hindi pa po natin mararanasan itong mga hangin at mga pag-ulan ngayong araw na dala po neto ni Opong. Pero ito po, naglabas tayo ng signal number 1 na may lead time na 36 hours para makapaghanda po tayo sa mga nabanggit ko pong lugar. Dahil po dito kay Bagyong Opong, na nakikita natin prior to landfall, mag-i-intensify siya into a typhoon category. So ang pinakamataas po nating itataas na tropical cyclone wind signal ay number 4. So ugaliin po natin i-check ang mga nilalabas na tropical cyclone bulletin ng Pag-asa. Para naman sa magiging ulan na dala neto ni Bagyong Opong, sa ngayong araw inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain dito sa may Leyte, Biliran, Southern Leyte at Dinagat Islands. Southern Leyte naman po ay Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar at Masbate. Inaasahan po natin ang 100 to 200 millimeters of rain. Gaya po nung sinabi ko kanina sa ating forecast track, lalapit po ito dito sa may Eastern Visayas. Kaya makikita natin mataas ang volume ng ulan na ating inaasahan. Dito naman po sa western section ng ating bansa, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro, dulot naman ito ng southwest monsoon. Para bukas, ito po yung araw na magiging maulan po yung ating bansa at inaasahan din po natin ito po yung pagtawid nitong bagyong si Opong. So inaasahan po natin makakaranas din ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, Central Visayas, pati na rin dito sa Metro Manila, Calabarzon. Kung makikita natin naka-color red or above 200 millimeters of rain ang inaasahan natin dito sa May Quezon. So ito po, habang patawid po siya, ito si Bagyong Opong, nakikita po natin yung mataas na volume ng ulan na ating inaasahan. Inaasahan po natin ng 200 millimeters of rain dito sa may Eastern Samar, Northern Samar, Masbate, Sorsogon, Albay, Quezon, pati na rin sa may Marinduque. Inaasahan naman natin ang 100 millimeters of rain dito sa may Camarines Sur, Catanduanes, Camarines Norte, Laguna, Batangas at Oriental Mindoro. Kita dito din sa nalalabing bahagi
po ng ating Visayas, yung mga color yellow po natin, kasama na ang Palawan, magiging maulan din po sa kanila with 50 to 100 millimeters of rain. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, para sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa. Ugaliin din po natin i-check yung mga nilalabas ng ating mga local PRSD na heavy rainfall warning, rainfall advisory o kaya mga thunderstorm advisory. So yun po, habang palayo po itong si Bagyong Opong, Saturday, ito po mababawasan na po yung mga significant rainfall na ating inaasahan. Pero inaasahan pa rin natin, dito sa may Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas, ay makakaranas pa rin tayo ng 50 to 100 millimeters of rain, dulot pa rin ito ni Opong. At ito naman po sa may Palawan, Occidental, Mindoro, Aklan, Antique at Negros Occidental ay dulot naman ito ng southwest monsoon. So sa ngayon, wala pa naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Pero inaasahan po natin ngayong araw magtataas na rin po tayo, lalo na dito sa eastern section ng Visayas, pati na rin dito sa may Bicol region. So pinapaalalahanan po muna natin yung mga kababayan po natin mangingisda at yung mga sasakyan maliit pandagat, delikado po pumalaot sa ngayon. So ito naman po in terms of storm surge, nalabas po natin kaninang 2 a.m. Inaasahan po natin yung taas ng daluyong 2.1 to 3 meters dito sa eastern coast ng Camarines Sur, Catanduanes, eastern coast ng Albay, Sorsogon at northern coast ng Northern Samar. 1 to 2 meters naman po dito sa may Aurora, Pampanga, Zambales, Bataan, National Capital Region, Bulacan, Cavite, Batangas, Quezon, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Camarines Norte, Western Coast ng Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, Samar, Eastern Samar, Biliran at Leyte. So pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin, lalo na po yung malapit po sa coastal areas, hanggat maaari lumikas na po tayo, makinig po tayo sa ating mga local government units sa mga paalala po na kanilang binibigay, lalo na po sa paglikas po. So dahil po sa southwest monsoon, pati na rin dito kay Opong, inaasahan po natin yung mga lalakas na bugso ng hangin ngayong araw dito po sa malaking bahagi ng Luzon, kasama na rin dito sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. So tomorrow at Saturday, naasahan pa rin po natin yung mga ihip ng hangin, dulot naman ito ng southwest monsoon dito sa may Cagayan Valley, pati na rin sa western section ng ating bansa. Po muna yung update po natin dito sa bagyong si Opong. So next po at ating update na tropical cyclone bulletin ay mamayang 8 a.m. dahil palapit na rin po ito sa ating kalupaan. Pero ang next ating bulletin ay mamayang 11. Next nating press briefing ay mamayang 11 a.m. Yan po muna latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. At mag-ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. O yan tabi Ma'am Joy Cargulyo. December rain ang kamugtakan ni bagyong si Opong. So talagang sa aga, Biyernes, yun ang pinakaharani sa tuya. Posibleng maglandfall digdi sa may lugar ta, digdi sa Bicol. Iyo. So lalong makusog pa, magiging typhoon category. Igwa pa ki storm surge na advisory ang Pag-asa, kaya sumanga naka-start tabi dyan sa may harani sa dagat, kung mapipwede maglipat na muna kamo, siguro na yo. So sangon yan, day pamanta na mamati ang bagyong si Opong, para pa kita ki direktang namamatian, kaya medyo relax kita day. Day kita po maka-relax
Although, sabi nga ni, relax na. Ay makahadit na maray. Pero, ang importante yun, mangyararay digdi siya, tita, dapat handa kita. Pigharanda ta na so dapat asikasuhon sa harong. So, mga importante yun na gamit, plastic na yan. Hindi madumog. Dipisil baga pag nagkakadurumugan sa to yung mga importanteng dokumento. Yo, paray na superming handa kita tabi cha tita versus good morning. Aday man kimawara pag naghanda kita. Yo. Pasiguro lang. Taod-taod tabi mga tugang taso ibang parte kang probinsya ni Albay nasa irarom na kang signal number 2 ngunyan tabing Aldaw ni Nueves. Serbisyo Asin Ripan. Pasalamatan tana mo na sa tuyang mga katuwang sa programa. Sa mong banwa Yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi Kidorm, boarding house, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. kami nagmamahot Dyan sa naiyan sa pagitan kang UST and Mariners. kapare Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Ano? kami Madali unsa na mako ayan. sa lawas Kay Madam Eileen, ingat po. sa puso mi Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Yo! ikaan MBY Dormitory, your home away from home. nun nadak Siring man tabi mga tugang ang oras o kaya ang programa inidara po sa tuya ni City Vice Mayor mahiling Ate Glenda Ong Bungaw kang syudad ni Tabaco. City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, gayon mo kami mi kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. prinsesa Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. na talaga pili mo na Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. sa mong banwa Maraming thank you po. Dahil mangki ibang dapat gibuhong kita ako di maghanda. Ayo, magpreparar. gusto ka sa kuya Tapos mga G, ikauya mga G tabi araman ko na dahil man kita pakagulpihon. ikan Ta posibleng iabot sa signal number 4. Sa aga. Gusto. Sa aga na tabi ini ha. At yan nabanggikan may mga pag-uran-uran na kita. ibaad Ngunyan kalmado tabi ang probinsya ni Nalbay. pa ng Magayon ang panahon. talagang mata Kaya arasikaso na tabi kamoyo. dadai pag ako Tapertihon so tapayas duma. So tapayas pertiho. Ano kay ito? Ma'am Riz Buhay, good morning! Sige tabi mga tugang alas 7:30 na. Day po mag-arali ha. ihon mo Mabalik po ang programa. Lipas lang po ining mga o kaya isa ng importanteng pagirumdom. Balik eskwela na! Tabangan ang sa indong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin
senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills, kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Iguaman sindang branch sa Tiwi na Makua sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang 31. 31 minutes. Lipas po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sumanaghanap tabi kidorm boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Tiring man mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Siyempre yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan iyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Good morning! Kay Busbab, ano lamang ang nabaro-baro ta dyan? Balik tabi mga tugangan sa indong lingkod, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Kunyang pong aldaw kita nin Uwebe. Thursday na. Petsa 25 na kita kan September taon 2025. Ilang days na sa natabi mga tuga. Nako! Tapos na naman so September. Parang aldaw na sana kita bago magpasko. Dahil ko natig paparaisip yan. Ay paparaisip na mapasko. Nangyari sa tuya tabi Madam Maria Elena Yamamoto. Good morning. Ohayo gozaimasu. Sige po mga tugang, doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, 34 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning. Unip po so ibang mga nasa signal o kaya nasa irarom kang signal number 2. Ining southern portion kang Albay. Sayin nga yan. O yan na Santo Domingo, Legazpi, Kamalig, Rapu-Rapu, Bakakay, Daraga, Hubilyar, asin ma nito. Nasa irarom po yan kang signal number 2. Mamlis, Manlapas, Kapos. Be safe, Bicolandia. So, dahil nagkaonorambitan ng mga lugar sa probinsya kang Albay, nasa irarom yan kang signal number 1. Ngata dahil so sa moyang munisipyo dyan, nasa irarom po kamo kang signal number 1. Otron tatabi, so mga nasa irarom kang signal number 2, southern portion kang Albay, iyo po ang mga munisipyo kang Santo Domingo, Legazpi City, Kamalig, Rapu-Rapu, Bakakay, Daraga, Hubilyar, sa katabi nito. So the rest, mga tugang, na day na unambitan sa probinsya kang Albay,
nasa signal number 1 tabi ka mo. Yo, sungon yan iyan. So may pagbabago yan at yan alas 11 sa latest forecast naman kan Pag-asa. So, at yan naman na alas 11 aramon ang mga masunod. Ano nga yung mga masunod? Aramon ta naman at yan alas 11 kung ano na uni pati ki pigpaluwas so Pag-asa ki storm surge, kaya tabi sa mga naka-star sa mga hararani sa dagat o lalo na dyan sa mga coastal barangay, so mga makukusog bagang mga ukol, mataram ka mo kaya nigwa na ngaya kami paano ki proteksyon, may siwol na ngaya kami, di ka mo makakampanti kayan. Importante man tabi giraray na maglikas ka mo, magdangog ka mo sa abiso kan sa tuyang mga opisyal, kang munisipyo ta nag-arapod naman baga, nagpapod naman ki mga meetings, nagpapod na ki mga meeting, so mga MDRR, CDRR, so magsunod ka mo kung ano ang ipapautob at yan. At yan, hanggang alas 12 naman sa naan trabaho sa gobyerno, digdi po sa probinsya kang Albay. Hanggang alas 12 na sana. So after 12 noon, pwede na mag-uruli sa mga empleyado ta. Sige, may report muna kita dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony, alas 7:37 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, Leader Mox, good morning. And good morning mga kasabay, mga panantabay. Alato na. At yung mga kasabay. Alato na tabi. Sir Tony, natatarog kan gari ka naman, gari ka robot. Ano kita mami dahil kita. Sige daw. Mali dahil ako. Maalat. Sa mga kasabay ka na pag-aaga, ang pamayuman ka Bureau of Fire Protection. Isi yung taman sa mga preparasyon natin sa mga. Sige daw. Paki-dial gararay tagari ka. Mali dahil na lang. Sige. Okay, sige. Gabos na nakahanda ngon yan. Anon maray ngon yan na dapat ihanda. Anong ihanda? Nga ta, may okasyon. Dahil po kamo mag-ano may iba nagpapanik buying. Ang iba nagpapanik buying dahil man kaipuan na magbakal kamo kidakol na mga kaipuan ni do sa harong. So tama sana. Yugod mo yan na dakol ang tawon yan dyan sa saod. Ang masulungon so tuyo. So paborito ko. Dakol akong kakumpetensya ngon yan sa pagbakal kituyo masanang kaya tabagang bakalon tabi Ma'am Liz. Belated happy birthday da tabi kay Ate Riz Buhay. Aray pa ini si Ate Riz Buhay nagba-birthday pa pala. Pag may birthday dapat may pansit. Morning tabi sir, dai mampalan tabi kay Baso Balinaw. Ligtas palaan, sabi ni Ma'am Mary Ann Olina, ka naman na duman sa signal number 2. So dahil na unambitan duman tabi Ma'am Mary Ann, signal number 1. Sige yaong giraray sa linya si Sir Tony. Aray, sabi ko mo, kumusta? Okay na? Pertiho na. Pwede yun sabi ko na nga rin, sabi ko mo, oras yan magkakasabay ka, nagsangi lang si Chief, ang acting fire marshal, kan baka kay fire station. Takaula yung tatabi, Sir Mox, malamang duman sa singdama na preparasyon, tanong na ba Saro, ang Bureau of Fire Protection, sa mga dakulang, may dakulang trabaho kapag igwan yung mga arog kaning kalamidad. Okay, nakipag-set kita ng appointment mo nila pagkaaga ta isihon ta di ba sa banwaan kan makakay kadakol kita ng mga kababayan, lalo na yung mga ararami man sa mga dagat, mga salong. Isihon ta kung ano na ang sa inga tabi Sir Mox na pagkurulayan kan siyempre kasabay dyan sa mga manlain-lain siyempre kasabay dyan so MDR Remo so Office of the Mayor
Iyon sa nainin ko, hindi siyang naraniyan tangunin na pagkaagat. Kasi iba, berisi pa, so mga Iyo. mga pamayaw. Mhm. Magkakaigwasin daling, planning na pinag-upload. At yan ka na, kaya sabi ko, antes na magkatuman si Chet, kaurunan doon na mo lang. Aha. Naisihan ka na. Di ba dyan Kung, Aha. Sige na. Roger, Go. yun na nga nini, yun na yun, so, big andaman ta, na pananalasa kay nini, yung upong. Aha. Di ba dyan sa Banwaan kang baga kay Tabi Sir Tony, so may maurag na evacuation center, so may disula? Roger, Ako sa baga kay ito? sabi sa mouse, Sumaurag na evacuation center na may solar, bakon sa baga kay ay, ito? Roger, duman sa sarong eskwelahan, doon sa Bagate, East Central School, Aha. yaon the day, and kaso hapon, yan ang mga personahes man kan, baka kay PNB, nagpuuna, mag-inspeksyon, and siyempre, wala duman kan baka kay Power Station, nagsagibo na sin daning water rationing, nagsaso na sin daning tubig duman. Tanganin ng inkaso at yan, magkaigwaning force evacuation, duman sa yung mga kababayan na aron sa salog o aron sa dagat, wala ning magiging problema sa sendang pag-tinir sa evacuation center tabi sa MOX. Aha, tama rin maganda evacuation center, sigurado mapapalsok masa ng kuryente ta. Maray dyan, tas di solar. Roger to that, naka-solar baga, solar powered dining evacuation center na yun and kayang mag-akomodar ning sakuna ini kasi up and down in Cabezon mo, up and down in evacuation center na yun and then sabi ko na kaya mag-akomodar pinagkapiron barangay. Aha, sa anong mga barangay ang pwedeng mag-arani dyan na mag-evacuar, pwedeng mag-evacuar dyan? So far, particularmente Cabezon mo, in barangay Uno, I mean so, arani pagkatik sa may sentro, iyo ini, and dakulang barangay ini tabi Sir Mox. So mga coastal barangay yan, mga coastal barangay. Roger ko that. And barangay Uno, 2, and 3, digdi sa poblasyon, iyo ini ang pinag-evacuar. Kada vez na kasi gapita ng siring kaning kalamidad tabi Sir Mox. Pigabot yung gitubig. Roger, taan dagat baga kapag matulog kalamidad, sinabay ang pakitao. Ang tubig talaga kainit tabi Sir Mox. So nag-aabot digdi sa sentro. Iyo, naabot, ayan na Sa may simbahan baga, baka nakadibdi ka na sa makakaay. Yan na may simbahan. Sa simbahan. Yan na may simbahan. Pigabot pa yan. Roger to that. Nag-aabot ba yan? Kapag arog kaining nagkakaigwa ng kalamidad, iabot iyan kan tubig hanggang digdi sa may simbahan baga and plaza. Iabot ki mga patuhod, paiksan, ang tubig, ano? Depende pa di Sir Mox. Kasi nakaaging So pinakahalangkaw na dati, sulas na experience ang taligi, paabot tuhod na. patuhod. O di halangkaw. Sa sentro na Halangkaw yan. yan. Sa sentro na yan. Kaya nga Pero sa duman ng ganun, particularmente sa barangay na ito, pwede sir na mag-abot na yan sa mga paiksa na yan. Palabaw na yan. Palabaw pa. Iyan so, maghahalo na si tubig uran and dagat. Nako, delikado. Dapat pala talaga likas yan sa mga yaon din sa may coastal barangay dyan sa Bakakay, ano? Roger to that. Na sabi ko na talagang puspusan din yan maging itong mga barangay kapitanes na agay paruho na rin na and siguro magpapautob naman din ning force evacuation or at yan tabi sa Mauk. Sige, aramon tanong plano kanina. Magitan sa kat yan tabi sa Mauk. Sige. Isip ko muna sa kamera ta. Isip ko sa kamera ta. Tanganin nga pahiling ta si SFO for Ray Antiga sa tuyang pag-interview mo yun na pag-aga. Masignal tabi ako Sir Mauk. Sige. Pasensya na, gari ma-action kita kinit na oras. Sige, okay lang. Mas importante kayo. Importante siya na makuha sa ining mga detalye and maipaabot naman doon sa mga kababayan ang presenting sitwasyon and mga gigibuho ni Papa Otob hindi sa Banwaan kan Bakakay. Okay, sige. Kaya tabi sa Mox, mabilitad ako ulit yan sana. Hali, digdi sa kuyang lokasyon. Tony Kinise, para sa programang Sutama sana. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Na-advance na si Sir Tony sa programa, so tama na sa serbisya sin reparo kita. Kaipuan hanggat kaipuan mag-extend kita para makahatod kita ki mga abiso kan sa tuya mga otoridad ha. Importantihon kaya ngunyanal daw so mga abiso. Iyo, mga abiso kan sa tuyang mga opisyales na dapat may paabutaman sa tuyang mga kababayan. So, ano na, sa ina kita, kasubago, so, mga importantihon palan, orawang may panahon pa, dahi pa naguuran, dahi pa kiparos, ngunyanal daw. So, kaipuan sa natabi nindo sa harong, tubig siyempre na inumon. O dapat igo ka mo kitubig na inumon na malinig. Iyo. Bugas. Iyo, bugas. So, pang sira-sira nindo. So, mga paita na muna nindo dyan so mga dilata. Tapos, kung importante, so mga burbiskwit. O yun na muna makalunindo. Tapos, bunay. Ano pa? Tinapay. O pasiguro sa namang arog sa nakayan. Dahil na muna ka magparabarakal ki ano pa man. Base sa forecast kan Pag-asa, Sabado, parayo na ini sa tuya. So, ang pinaka-importantihon ta, so, puon sa aga, Biyernes, magdamlag. Yo? Puon sa aga, Biyernes, magdamlag, iyan ang prepararanta. Kapag kaagang Sabado, medyo parayo na sa tuya ang bagyong si Opong. Iyo. So, dahil kaipuhan na magpanik kita. Iyo. Dahil kaipuhan na magpanik kita. So, importante sana. So, mga kaipuhan ngunyan, o yung mga gadget nindo, i-charge na tabi yan. Iyo. May mga power bank ka mo, i-charge na tabi yan. Mga bulong. O yan, importante yung pa. Bulong. Dahil nindo paglingawan. Isabay tabi nindo sa paghahanda nindo. Mga bulong. Siyempre, kung may maintenance ka mo, o kung ano pa man, importante yun yan. Ano pa ang mga importante yun na dapat yaon permi sa kataning nindo? O, siyempre, magpasigurong imo. Pirak, kwarta, sintabo. Kung halimbawa tabi magano kamo mag-evacuate kamo, yan ang mga importantehon. Tapos ang pinaka-importante so mga importantehon nindong mga dokumento dapat nakapatos yan. Ganing day tabi madumog. Dipisil pag nagkakadurumog yan mga importanteng dokumento. Nasa linya nag-arari si Sir Tony. Sir Tony, balik tabi. Yes, tabi Sir Mox. Nakalaog naman ako sa sa video. Na lang tabi Sir Mox. Sige. Kasabay ko na ngunyan, makakasabay na ngunyan na pagkaaga. Ang pamayokan baka kay fire station. Sa panginod po yan ni Senior Fire Officer 4 Rinirang Antiga. Para po tabi Sir Mox. Mga siyempre, aramot lang ang mga preparasyon nila. Hindi sila sambita ng hipatura. So, sabi Sir Mox, sa kinapaparalo nyo, ipasa ko na linya kay Chief si Manny Moxeya po sa Servicio Sin Reparo. Hi, good morning po sir. At sa mga taga-pakinig niyo po. Sir, magandang umaga, maray na aldaw tabi. Ano po ang mga preparasyonis po nindo sa nag-aada ining pigbabantayan tatabi na pighandaan tang si Opong diyan sa munisipyo kang Makati? Paghanda po kang Bureau of Fire Protection sa Bakakay, sir, hindi sa tuya, lalo sa tiga-antisiparan ng Bagyong Opong na malatigong epekto sa bilog na rehiyon, ay nakipag-coordinate na po kita man sa NDRRMO regarding sa mga pwedeng ibuhon sa prior na umabot po ang bagyo. Para kang preemptive evacuation. Kasugmang hapon po, bali may request na po ang katuyang Office of the Mayor sa Panginoon ni Mayor Nuki Bumbales na kita po
presyo na kitubig naman po sa tuyang evacuation area sa Boracay East Central Sport para po sa pag-anticipar kang mga evacuees tapo mantangan may igwasin ng bastanting supply kan tubig. Nagkakaigwa man po kita ki water level monitoring lalo sa mga gilid kadagat, salog sa mga hababang lugar na pwedeng maapektuhan po sir kang bagyo lalo kumusog-kusog po ang oran na darami o popong. Apo. Yung mga pig supply po didong tubig dyan sa evacuation center, mga pwede yan inomon? Ano po yan? Mga potable water po yan? Domestic use po sir kasi haliman po siya sa Boracay Water District sir. Very good. Okay. So magagamit yan kan sa tuya kung in kaso may magpasiri rin na dyan na ma-evacuar. So apira tabi kan sir, igwa pa kita ki maski baga may bagyo, may nangyayari kitang mga kasulo. Anong pwede tang may advice sa tuyang mga kababayan, lalo na sa mga ma-evacuar, babayaan ang sa indang harong? Sa mga ma-evacuar po, yan po talaga may tayo pag-irumdom na kung sakali kung pwede man sa tagabusin na po mahalit sa indang mga araw. Kung pwede po, palusukon sa indang breaker, i-off na lang po asin sa mga nakasaksak, haralion, dahil po pinaglalaad na kandila o ano pa man. Saan po may bitaranta po na magkaiguan si Kasulo, lalo sa panahon na araw kayo ni babagyihon na nga ni po kita. Medyo marauto na talaga kung masusuloan pa po kita. Kaya mag-ingat po ng gandang simarayang sa tuyang mga ma-evacuar asin so dahil man ma-evacuar. So importantehon talaga maiop mo na sa breaker tanganing dahil supply ning kuryente nganing safe an sa tuyang mga harong tabata yan ang makulog sa bot na binagyo ka na ngani masuluan ka pa matindi talaga mangyayari. Grabe na yan sir. Kahirak ng maray sir. Iyo. So ang trabaho ngunyan, ang task ngunyan kang Bureau of Fire Protection kasabay pa kamo sa mga magpapa-evacuar tabi sir. Yes sir, with the with the lead ng Asatoya MDRMO, matabang po kita sa pag-evacuar kang mga residentes na kayo po na-evacuar just in case na talagang kaipuhan po talaga sir. So aram ko ang mga taga BFP, may mga eksperto kamo pag-abot sa mga pag-rescue sa tubig, kasabay pan iyan sa Indo. And itong mga parasira ta dyan, kumusta? Dahil na pigtugutan na magrarabod? Alanganin na? Dahil na po sir, bagat atab nagpaluwas si Gilwar na yan pag-asa. Kaya dahil naman po sinda na kapagpalawod. Monitor din sila sir kang PCG. Actually kahapon sir nasa Peace and Order Council meeting kita, planning kita, naman di man sa mga kaiba sa Coast Guard and ito po nabanggit din ninda na talagang strict ang monitoring ninda sa mga baybayon ta sir. Apo, okay. Sige, so sa bilang kan mga tauan mo dyan sir, kumusta? Okay man kamo? Halos naka full alert na kamo, red alert status na kamo ngunyan? Yes sir, kat sa Rawaldo pa po kami sir naka-full alert, knowing na and anticipating that talagang maapektuhan po ang Bicol region bagyong Opong sir. Apo, sir, kung may gusto ka pang gustong sabihon, mga advisory sa mga kababayan niya to dyan sa Makakay, go ahead tabi sir. Besides sir sa paglikay na sana palsukan sa indang mga breaker sa diring mga harong lalo sa mga evacuar buda sa dayman mga evacuar maging ligtas po kita kung sakali pong aramtana na tigbubahaan sa tuyang lugar kita na mismo mag-evacuar o maglipat sa masalanggaw na lugar para po may tanda po sir, so pagkawarakin buhay o injury sir. Apo, mga sa sendong pag-urulay kasudma dyan sir sa sa planning din do, mga anong oras kamungon niya na daw paibabi? We'll be coordinating sir with the MDRMO regarding dyan po sir sa evacuation and we are also monitoring sir kung ano ang magiging volume kang oran sa mga masunod na oras para maantisiparan ta po maamay kita po makapagpa-evacuar. Kasi ang forecast ngunyan kang Pag-asa mga maabot sa 100 to 200 mm na oran ang posibleng ibagsak sa tuya puon sa aga. Ayun nga ni sir. So hopefully sir, baka this late afternoon makapagpuna kita magpapa-evacuar.
makikipag-coordinar po kita sa local engineer mo natin. sir. Iyo, kasi isaro pa ni sa pigya, ihiling ta sir, nakalmaduhon bagang niya ng panahon ta, di sa may first Yes, sir. district. Yes, Ngayon ang panahon. Kaya soy ba relax yan, relax. Kaya, sir. The calm before the storm. baka tabi at siya nabangge magpuo na suran, so maalanganin na kita. So dapat bago magdiklom, maibakwar na, so dapat iibakwar. Sir, yes, sir. Ayun po, Okay. sir. Ayun po. Gigibuhan tayo with Sige. coordination with NDRM, sir. Sige sir, salamat tabi sa oras mo. Ingat mo tabi, ingat ka mo tabi dyan sa indong area of responsibility. Kamu man po, sir, asin sa gabos sa nagihinan niyo. Okay. Maraming salamat po, sir, sa oportunidad. Sige, mga tugang Sir Tony, salamat tabi sir. Yan ang fire officer, ang ano yan? Pagka-sir, first station. Ano na pagkayan, siya ang municipal fire marshal diyan sa Bakakay. Acting municipal fire marshal. Anong pangalan ni sir? Rinnery Antiga. SFO for Rinnery Antiga. Anterga. Antiga. Okay, sige. Very good. Okay. Yan, at least sabi ko na nga naisihan naman na preparado man sa tuyong mga personahis digdi sa Bakakay Fire Station and sa pagtutok namin digdi sa Pigandaman na diskotong dala kay ni Bagyong Opong. Okay, sige. So yan tabi Sir Mox, ang mga dugang pang impormasyon, hari digdi sa kuya lokasyon at yan baka maabot ang tapaan na PNP sa nganing maisihan tama na sa indang na preparasyon dumaan sa indang hipatura. Okay. So yan tabi Sir Mox, mga dugang pang impormasyon, Tony Kiliste para sa programa ang Servisyo at Sinulipano. Thank you so much. Si Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay. Sige, salamat tabi si Sir Tony kasabay ta si Municipal Fire Marshal kang Bakakay. O importante yun man ang gadadi na kung kamo mairibakwar i-orop nindo sa sendong mga breaker. Yo. I-shutdown nindo. O kaya sa mga nakasaksak, tandaan na nindo, hulbuto na nindo sa mga nakasaksak. Yo. So mga nakasaksak tabi, Ma'am Mary Ann Olinares, hurol buton. Tabaka malingaw ka mo, nagali ka mo sa harong nindo, dahil nindo nagkahurol bot. Di problema yan. Pag dahil nahulbot baga tabi, Ma'am Mary Ann, nagkakaproblema. Iyo. Yung mga appliances nindo, pag dahil yan nagkahurol bot, pag nag-overheat yan, baga maging kausa pa yang kikasulo. Binagyo ka na, masusuluan ka pa. Kaya importante hon baga. Kaya nga ni pag nadadangog na nindo ako, alam na. Pag nadangog na nindo ako pagkaaga, hulbuto na nindo. Kung ano man na bagay ang sendong isinaksak pagkabanggi, pag nadangog na nindo ako nagpuprograma, hulbuto na nindo. Ulokong ka na naman. Baby love, nahiling mo niya. Ano tabi, baby love, naka-prepare ka na kan sa mga gamit mo? May bakwar ka? May bakwar man si baby love, oh. May bakwar man si baby love. Ayo, saan ka tabi may bakwar? Psst, baby love. Huy. Oni pa, saro pag importantehon tabi na dapat nindong maaraman sa mga hotline tabi. Sa mga hotline kang sa indong mga opisyal. Anong opisyal? Sa mga importantehon na mga opisina kang gobyerno. Ayo, arog kang PNP. Ayo, arog kang BFP, Coast Guard. Kung kamo kaipuhan nindo tabi king responde, dapat igwapo kamo kaya na naka-save sa phone book tabi nindo. Bako naka-save na number kang bata nindo.
Ang problema garing sa tuya, taang nakakasib sa mga punbok, tas mga number kang bata nindo. So mga importantiho na number na pagkaipuhan nindo ki rescue, responde, dai lugod yaon sa punbok nindo, wara lugod sa punbok nindo. Ang yaon sa punbok nindo sa mga bata nindo. Pangyayari sa Yo. So mga barangay officials tabi. Oni ha. Arog kay niyang proseso pala. Di pag nagpaibakwar so mga barangay officials, kamo na munaan taonin relief sa barangay. Tapos ma-augment ang munisipyo, ang probinsya, pasurunudan na yan. Dapat ngunyan pa sana sa mga barangay officials, baka din nito tabi araram, baka sige sana nindong ralakaw-lakaw dyan, may mga obligasyon na tabi ka mo. Iyo, identify na dapat tabi nindo kung si Saiso dapat ilikas na. Iyo, pag naglikas yan, alam na, dapat may relief. Kung si Say ngayon mataw ki relief, siyempre sa barangay mo na. Iyo, si barangay mo na, tapos masunod dyan sa munisipyo o kaya sunod sa probinsya. So yan tabi ang mga dapat gibuhon ngunyan. So mairibakwar bago ka magharali sa harong nindo, sigurado na mo na nindo na safe so sa indong mga gamit. Kung kaipuhan magbakal ka mo ki mga plastic, ipralastik dindo. Tamagbaha man yan, maraot man ang harong nindo, day magkadurumog sa mga importanteng gamit nindo. Yo. So yan ang pinaka-importantiho na gibuho na dapat ngunyan. Ngunyan na maray pa ang panahon, day magkupot-kupot na pag-uras na. So mga solar tabi, tayo ba baga kitang binarakal na mga solar? Naman nindo sa mga solar itataralbo yan. Pag tinaralbo yan, mabakal na naman kamo ki solar. Taday ta sigurado pagka kung halimbawa tamaan kita ki bagyo makusog, day ta sigurado kung hanggang no rin naman kita day ng supply ki kuryente. Kaya importante ho na yung mga solar na yan i-safe manindo. Dahil nito pagpabayaan na para nakapatong sa nandyan sa ato. Tapos pag tinaralbo yan, tapos ka mo. Yan tabi, mga pagirumdom. So dapat, so mga bintana, takloban. So mga light materials ang harong. Aram na. Magpatos-patos na, puon yan. So mga parasira, dahil natabi ka mo magparadurunong pa. Dahil na po ka mo magralawod. Ta problema na naman ka mo pag naglawod ka mo, inabutan ka mo dyan kiraut ki panahon, nagbabagyo, nawawara ka mo, pigahanap ka mo. Dahil natabi magpasaway. Ngunyan, uni pa, saro pa. Puon, ngunyan, at siya nabanggi. Dahil natabi mo na magtaralab. So mga parehas kong mga mga ano tayo na muna tabi mag-irinom at yan tabaka tabi mamati ang tanay ni at yan nabanggi hanggang ng Biyernes dahil kita nagkairo taluyo uto baga ngaya turugon pa nata buyong ailing na nindo nagbabagyo buyong dahil natabi mo na magtaralab. Ngunyan sana pagkatapos kang bagyo dawa magreligid-ligid ka pa dyan. Pait sana. No. Iyan tabi iyan tabi ang dapat gibuhon ta na ngunyan. Ngunyan na aldaw iyon na dapat ang gibuhon ta. Iyo. 10 to 11 Tagtaod duman sa programa ta sa pagkaod to sa 10 to 11
Mas dakol pa kitang mga aapodan na mga opisyalista, ano? So mga pagirumduman ninda, mga abiso, tanganing maipaabot ta sa mga tamang impormasyon sa paghanda ta digdi sa bagyong si Opong. Bisyo asin riparo. Sa higdaan Nakat Iringat po kita ha. Susana, sa rumdamdam ang importantihon ang buhay. Ang pagrugaring na kukuana sa naya. Importante tabi ang buhay. Yo, dahil magdurunong. Kung ano tabi ang pigpapautob kan sa tuyang mga opisyal dyan sa lugar ta, magsurunod tabi kita. Dahil tabi magdurunong. Pag nagdurunong ka mo, bibiritayon ka mo dyan. Sige. Tako at yan, mamatos-patos naman. So mga maarantog naman kang harong. Dahil manindo pag antugaan sa indong mga agaw. Rakman ka mo. Sabi kang agom na, sabi kang misis ngaya, sabi duman sa aki ni misis, hain si ama mo. Nata ngaya maapo na daw. Sa katadaw ngaya duman sa atop si ama mo. Nata ngaya iyo lamang ngayang iatog ta dyan sa bubong, ta si ama mo ngaya pagabat. Nahiling na. Manindo pagpagabata si ama nindo. Mong gigibuon nindong pagabat si ama nindo dyan sa bubong. Lamang ka mo nagkahirira. Sige. Oy, paaram na po muna kita. Tama, preparar kita duman sa sunod na programa. 10 to 11 mga tugang sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana. Yo. Sa pangaran ni Sir Tony, sa pangaran kang OIC Municipal Fire Marshal kang Bureau of Fire Protection diyan sa Bakakay. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Magpreparar na ha, magharanda na tabi. Ako tabi ang sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman. Pagigwapan kuryente, pahit kita. Para sa bayan, para sa serbisyo sa bayan, pahit kita. Maski nagbabagyo, pahit pa kita. Yo! Manny Moksaya po ini. Adios amigos, domo arigato. Bye-bye. Ingat po. Data laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran,
baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.